Вӑрнар районӗнчи 24 ҫемьене 40 ҫул каялла бараксенче хваттер панӑ. Вӑхӑтлӑха. Анчах паян та кунтах кун кунлаҫҫӗ вӗсем. Авариллӗ ҫурт-йӗртен хӑҫан куҫма май килӗ-ши? Халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма унта темиҫе хутчен те ҫитсе килчӗҫ. Антонина Александрова кунта бараксене тунӑранпах пурӑнать. Путевой урамӗнчи ҫуртсене 70-мӗш ҫултах хӑпартнӑ. Вӗсене чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсене панӑ. Паян-ыран ишӗлсе анас пек ҫуртсем чукун ҫултан 30 метртах лараҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫем хӗл каҫма вутӑ хатӗрлеме те ҫӑмӑлах мар тет кинеми, ҫулсем ҫук, шыв пахалӑхӗ те тивӗҫтермест. Пуйӑс сассине хӑнӑхрӑмӑр ӗнтӗ тет вӑл, анчах та пӳрт юхӑннӑран вӑл та хӑратать. Поездпала та силлет, конечно, шатӑртаттарать, хӑш чухне вӑранса каян хӑраса йӑтӑнса анать тесе. Кӗҫ пуҫ ҫине йӑтӑнса анать тесе хӑраса выртатпӑр. Халӑх фрончӗ кунта ҫулталӑк каялла пулнӑччӗ. Муниципалитет ертӳҫисен суд урлӑ ҫурт хуҫи ҫуккине палӑртса хутсене йӗркене кӗртмелле, ҫынсене черете тӑратмалла. Анчах ку вӑхӑт илет, унччен туалета ҫӗнетме тата каяш тултармалли савӑт вырнаҫтарма сӗннӗччӗ. Ҫак сӗнӳсене пурнӑҫланӑ, анчах кунта пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӳп-ҫапа ҫав-ҫавах сайра илсе тухаҫҫӗ. Вӑрнарта ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ ҫитменлӗхсем татах пур. Ашмаров урамӗнчи 13-мӗш ҫуртра пурӑнакан Людмила Морковкина пӳрт маччи ишӗлсе анасран хӑраса Шупашкарти кил-ҫурт инспекцине шӑнкӑравланӑ. Специалистсем чӑнах та килнӗ, анчах та юсас вырӑнне юпа таянтарса хӑварнӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫуртсене тӗпрен юсама пулӑшу ыйтса пур тытӑма та ҫырупа тухнӑ, анчах кӑлӑхах. Пӳртсем пурӑнма юрӑхсӑрри пӗрре пӑхсах курӑнать пулин те вӗсем авариллӗ ҫуртсен реестрӗнче ҫук. Лару-тӑрӑва суд урлӑ улӑштарма май пур. Ҫак ҫулпа каясшӑн та, анчах та кун валли ҫулталӑкран сахал мар вӑхӑт кирлӗ.